массарна а, дӀакхайкхинчарна а гечдар доьху. ДӀа дийр ду-кх вай Дала мукъ лахь. Алхьамдулиллах. Дийнахь Зиявдис ма-аллара, хазна санна деза де ду вайн. ХӀокху денохь, хӀокху деношкахь иштта хӀара санна дацара и 44-й года, 23 февралехь. Вуно шийла де дара иза. Шуна кхузахь Ӏачарна, кегийчарна и муха ду хуур дац, кхузахь и тайпа Ӏа хуьлуш а дац, и тайпа мороз ца хуьлу. Казахстане дӀакхаьччу хенахь минус 40 градус, 40 градус мороз яра цигахь. Вай цӀера арадохучу хенахь, оцу нахана тӀехь дохар дацара, оцу морозна мегаш долу дохар. Иза вагонаш чу дӀадуьгучу хенахь, и адам хӀаллакьхилла цигахь, шело яра цигахь, охьахаа меттиг яцара цигахь, дӀавижина, хӀетте-ветте дуьйцуш а дацара. И инзаре хало ю и лайна, вай къомо лайна хало ю иза. ХӀинца дукха хан йоцуш, ас тахана дийца иза, тӀекхуьуш долу чкъор, оцарна иза депортацехь лаьцна абсолютно цхьа а хӀума хууш дац шуна. Дайша, наноша шуьга бохуш ду шуна иза. ХӀинца дукха хан йоцуш ас опрос ечу хенахь, хаьттина цхьа стаг хир ву, кегий нахех, шо, 25 шо кхаьчна оцу юкъахь. Хаьттича, 23 февраль хӀун ду аьлча, цхьана дена хӀун ду ца хаьа. Депортаци дӀадахийтар аьлча, хезна дац шайна боху цара. ТӀаккха иза шадерг хӀун ду, вай бехк буй, вай кхузахь лелаш долу, вайна шадерг хаа моьттуш, даккхий вай родительш дуй, вай кхузахь къам, къоман представительш ду вай кхузахь. И вайна, вай ца бина болх бу иза кегийчаьрца. И кегийнаша шайн истори йовзуш яцахь, кхана юха а уьш лебина, иза гӀазкхаша шайн байракх кӀелхӀоттор болуш бу, шайн арми дӀабуьгур болуш бу, шайн милици, полици хӀинца дӀабуьгуш лаьтташ бу. ТӀаккха уьш Сири дӀахьажор бу, тӀаккха кхечанхьа дӀахьожор бу, Украине дӀахьажор бу, тӀемашкахь хӀаллакдийр бу. Цундела шайн истори йовзуш волу стаг майра хуьлу, шайн истори йовзуш волу стаг, шайн къоман истори йовзуш верг ницкъ болуш хуьлу, цунна мича ваха ца веза хаьа цунна, хӀун дан ца деза хаьа цунна, хӀун дан дезаш дерг, ша хӀун лела деза хаьа цу стагана. Оцунах вай чӀогӀа, чӀогӀа лардала дезаш ду, лардала деза бохург хӀун ду, вай доьзалш бу вай ларбан дезаш, вай тӀаьхье ю вай ларъян езаш, вай къоман истори вай ца йийцахь, вай къам дӀадаьлла шуна, вай къоман мотт вай цаьрга ца бийцийтахь, вай къам дӀадаьлла шуна. Кхуза Европе хьадаьхкина, кху Асехь вай Ӏаш делахь ма ца те, кхузахь хаза а ду, йовха а ю, яа хӀума а ю, шадерг ду. Ну вай хӀун бахьана долуш ду кхузахь? ХӀара вай даймохк ма бац хӀара Европа. Вай кхуза дахкар бахьана дийца дезаш ду вай. И бахьана хӀун ду, вай даймахкахь, до 44-й годахь, хӀинца санна, Казахстане арадаьхна вай къам. 13 шарахь цигахь цӀа деза йиш йоцуш Ӏайтина вай цигахь, Ӏийна вай. Йо, цӀа даьхкинчу хенахь цигара вай цӀенош дӀалаьцнера, иза гӀазкхаша до Россияра хьабалийна гӀазкхий ша ду вай цӀенош, цӀа чохь квартира ялахь, не цӀенош далахь, оцу чу лулара къаьмнаш шадерг оцу чохь Ӏаш дара. Вай цӀа дуьтуш дацара юха дезачу хенахь. Тахана вай Европе аракхиссина ду. Тахана вай дукха берш цӀа баха йиш йолуш бац. И тахана моьттуш верг ша цӀа вахча, цӀа ваха мега бохуш, курировать деш. Нагахь цӀа воьдуш, хьан вогӀуш лелаш волчунна моьттуш далахь, ша паргӀат цӀа лелаш ву, цхьацца бераш мнение кхоллало. Уьш чӀогӀа галбевлла бу и нах. Миччу хенахь вайна хӀокхуза, тахана вац кхуза висит вуй, вайна юкъара висит, цуьнан кӀант вайна дага ма догӀу, хӀинца Канадера гражданство йолуш веана, хьажа цӀа веана иза, 2 сахьт далий, буквально 2 сахьт далий, чу а лоьхна, ОМОНа дӀавигна. ДӀа а вигна, шина кӀирнах кӀелхьарваьккхина, вай дӀалачкъийна цхьанхьа гайта а ца гуш, латтийна стаг. Иштта шортта случайш ю. Инзаре дукха ю моменташ ю. Ассаламу алайкум. Марша догӀийла, видео дойла. Тахана вай гулдалар, вайн хӀора 50 шо массаза долу геноцид йоккху вайн тӀехь. Цу хенахь вай нинага вай арадо аьлла, депортаци аьлла цӀе тиллина цунах. Депортаци бохург вайна хаьа кхузахь Ӏаш долу депортаци бохург хӀун ду. Цхьана меттера, законный действие ю, цхьана меттера цхьа хӀума даьллачу стагера кхечу метте дӀавуьгу-кх, вига ма-веззара ницкъах дӀавуьгуш, и законный хӀума ду и депортаци бохург. А вайна йинарг депортаци яцара, вайна йинарг геноцид яра. Геноцид бохург адам дийр бохург ду, цуьнан къомий, религиозный, национальный, этнический цхьа хӀума хьалоций, коммунисташ бой, цхьана къомах болу нах бой, цунах геноцид олу, дӀабаха кхачабеш буй. ТӀаккха вайна и геноцид яра совна, иштта лаьтташ долу къоман чу а баьккхина, ша волу зуда а, саг а, бер а дуьйшуш хилла дац и. Вай ша волу боьрша саг тӀам тӀе дӀа а вигна, ницкъах тӀам тӀе дӀа а вахийтина, немцашна дуьхьал тӀом бу аьлла, окху арме дӀа а дахана. Истори йиц ца елла. Тхуна тхайн нохчийн гӀиллакх, гӀуллакх, Ӏадат йиц а ца делла. Тхуна тхайн нах тхайн чохь и дуьйцуш а ду. Цундела вай хаза бертехь цхьаьна Ӏа деза, вай цхьа къам ду. Цундела вай хаза бертехь Ӏийча, вай массарна пайда а хир бу. ХӀокху Европехь тхо хӀинца кеста цхьа организаци хьаяьлла дага а ду. Дукха молодёжь хир бу цу юккъехь. Оцу молодёжь царний оха болх а бийр бу, тхо конференци доьлхур ду, оха гулламаш бийр бу. Liebe Brüder und Schwestern, heute gedenken wir den Jahrestag der Massendeportation von Tschetschenen, Inguschen, Kalmücken, Krimtataren und vielen anderen Völkern. Das war ein ausgesprochener Akt des Genozids. Ein Verbrechen, das nie vergessen werden darf. Ich selbst bin eine gebürtige Ukrainerin. Ich komme aus dem westlichen Region.